Ti halo-halo ket isu iti maysa karag iti padpadaanan dagiti umili no kasta anadarang wenno nakapudpudot iti panawen. Mangted daytoy iti ginaawa ti bagi ken mangted ti busog ti buksit gapu kadagiti ingredients na. Iti San Nicolas, Ilocos Norte ket nakita tayo iti maysa a paghalo-haluan ano sa dinno ket #super overloaded ti lakoda. This is Just Miss Halo-Halo iti Barangay 20 San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Dati nang rugi, dati halo-halo mikat 2023 iso na sir. DJ sir, tuloy-tuloy ingga na ita sir. Kuna ni manang Jamaica ang one of a kind daytoy a halo-halo gapot ta isuna a mismo iti agar-aramid ken aglutluto kadagiti ingredients na. Dagiti ingredients na sir kat kasla dagiti traditional nga halo-halo tayo matlang awan tikas lang ana special kumanga kuana nga rekado. Pero ti lang kuami sir, ti pagdumaan lang ti ordinary halo-halo. DJ templa ti gatas ni and then DJ bukod mi nga recipe nga leche plan at saka jay ube na. Tapos adati caramel na nga ipipan ni sir. Basar iti panagadal ket ti halo-halo ket nang rugi iti pre-World War II iti panawen dagiti Hapon at awag da iti kwa ket kakigori ken monggoya nga da iti ingredients na among beans, asukar, gatas ken shaved ice. Kuna ni Jamaica nga uri nanginan iti amin ket saan da pay nagpangina gaputa kayat da maraman dagiti ubing ti lakoda na imas a halo-halo nga agatad iti 60 pesos. Ever since talaga nga nag-start kami sir is iso talaga presyo min sir oray ngimina dagiti magagatang ita sir. Hang kami nagpangina sir kasi ti pampanunutan mi nga min sir ket tay budget dagiti agatang especially sir adu nga ubing ti umay agatang from school da syempre dagiti ubing wanasan dagiti agub-obra nga agbad budget lang ti balon da kwarta da allowance da iyan anay da lang dagita ti pampanunutan ni sir hanga bali nga basit lang ti kumapet at least ket aduda nga mangtangkilik deti nga produkto mi ta maibagak sir nga deti product mi ket ti 60 pesos ket masulit mo talaga isuna. Do awan ti maipangas ko nga tay kas lang adu nga rekado nga overload talaga nga adu nga klase-klase. Ngem ti lamakonak DJ bukod mi nga recipe isu ti maipangas ni ti Jasmine's halo-halo. Iti panagistorya ni Jamaica ket adon dagiti nagbalin a pundar na iti daytoy alako na. Kunana adaytoy ket nayon poy a negosyo da malaksid iti karinderyada nang dahil sa social media ay talagang nag-boost ang negosyo nila. Yes sir, dakkel mo't nga ana sir, tulong deti kanya mi sir aglalo ti inaldo nga expenses ni baybayadan ni dakkel nga ba nagisina sir. Ket ita anya pay ti urayam ka portal. Hello kakabsat, mga best. Umay kayo gumatang padasan deti Jasmine's halo-halo diti San Pablo. Ti balor 60 pesos nga special halo-halo mi ta sigurado mi nga masulit yo ken maimas yo tay 60 pesos nga inggatang yo kadeti Jasmine's halo-halo. Ti biag ket kasla halo-halo. Ado dagiti padas tayo iti biag akas laramen iti halo-halo. Naimas, nananam, ken blockbuster. No kastangal ado iti ramen iti panagbiag. Iso ano adon ti padas mo iti biag? Be proud. Pakakitaan, asika ket blockbuster, ken the best ka kaportal.